firstly, there's been a Wi-Fi system installed. Secondly, there's an app system as well. And also we're now looking at the Internet of Things as the next stage as well. Gyda'r system diwyfr wedi, mae yna tair elfen i hwnna. Mae'n rhoi gwasanaeth diwyfr am ddim i pobl sy'n dod mewn I dre I pori a I ala e-bost a defnyddio cyfryngau cymdeithasol. Yr ail elfen mae galluogi pobl I falle opto mewn I cyrchlythu'r cwarterol sy'n dod o'r dre am pa siopau sy'n ar gael, pa cynnig sy'n ar gael ar werth a hefyd pa digwyddiadau sy'n ar gael yn y dre. Y trydydd elfen wedyn, mae fe'n rhoi data i'r dre a felly gwybodaeth i'r siopau dre I gyd ynglŷn â niferoedd sy'n dre, faint mor aml maen nhw'n dod i'r dre, faint maen nhw'n aros yn y dre am cyfnodau, pa diwrnodau sy'n brysur, a hefyd lot o gwybodaeth ynglŷn â gwneud penderfyniadau wedyn ynglŷn â paratoi mlaen llaw. Mae yna blychau gael ar adeiladau trwy dre gyd sydd yn cydweithio fel un, a mae'r un ar trwy dre gyd yn creu beth yn galw mesh wedyn, a mae hwnna'n uno'r cwbl y gilydd, creu patrwm rhyngrwyd wedyn ar gyfer y diwyfr ac yn y blaen. Gyda'r app wedyn, mae hwnna jyst ar gael ar App Store a Google Play Store I lawrlwytho gallu ddeblygu yn Nghymru. Trwy dre gyd hefyd wedyn, mae mapiau dan I o'r dre, ar hwnna mae yna beth yn galw QR code. A chi'n gallu defnyddio'r QR code na I lawrlwytho'r app wedyn o unrhyw le yn y dre. Gath ei ariannu gan grant Ewropeaidd ar y pryd, a gath ei wneud yn doi elfen. Un yn wneud astudiaeth oedd yr angen, yr ail wedyn ar gyfer archebu. Costodd y system tua 10 I 15 mil I ni wedyn, ond mae hwnna'n dibynnu ar maint o'r dre mewn ffordd ynglŷn â faint o bocsys oedd angen. A wedyn gyda'r app wedyn, eto y grant oedd hwnna hefyd trwy Ewrop a Trwstiaeth. Oedd hwnna wedi costi tua 6,000 o bunnau I ni. So the next phase now, we're looking at the Internet of Things, using something called LoRaWAN technology, LoRaWAN sensors, that gives us more accurate readings, hyperlocal almost. So you could have measures of individual shop footfalls, and they could use that information to relate it to maybe the takings in the till. At the moment, the number of shops in towns has increased in the last year. We've had an additional 14 new shops open since the beginning of 2020. And we're running out of shops for people to actually move into Cardigan at the moment, which is great. Y weledigaeth sydd gyda ni, ni'n gobeithio, yw cael fwy o trefi clyfar ar dros Cymru a ei helpu busnes trwy'r trefydd yma I ffynnu gyda hynny.